Amin. Tapuji Tuhata mari deta sa buku di nomor 574 ayat sada satu ayat tolu. Marhite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di purbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Saya tangi homa suaraku ale Jehovah, bolo jauh-jauh wahu, didok rohaku, ho mandok, lului habuma bohiku, atong bohim mana hulului ale Jehovah. Saya unang mata buni ho bohim marodok ponahu. Jehovah do parudangi diahu dot hatuauku tung mida ise mama biarahu. Jehovah do partano batuan ningoluku tung mida ise ma ahu biahaton. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan de bata pargogo na suatu dosan amanami na di banua gidjangi useho matodim na badiai dohot hapistaran nasian hoi tusalhut huriam asalam rarat jalalam hot hatam na badiai di tonga-tongani hamion lehon mahiras ni roha dina posom majamitahon hatam asalam pita jalalam gedda huriam na badiai patong-tong mahuhut rohanami mangului ho sahat rodi ujung ni bagasan haporsyan nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Meredeta san buku de nomor 802 ayat sada.
Tangihon hamu mapati ni debata di minggu tasadarion imana tersurat di patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon unakko manakko dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohat tadi bata jala ikon holong rohat tadi ibana asa unang hita olo maddubu hepeng ni dongat jolma manang mabahe bisuk-bisuk mangalas supon boniaga ikon sipagad daun ni rohat tado arta ni dongan jala siramot honoton ido saatna atong rap magidogogo mahita Tuhan debata laho mangulahon na bar tu patik nai ale Tuhan debata sai pergogoi mahami laho mangulang no bar tu patik ni amen. Mari dihita sian buku di nomor 160 sada ayat sada dohot ayat 2. Diadopan ni debata tatopoti madusata nagudangi martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergogo naso hatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi di bagasan hajahaton do hami tubu jaladang adong hapor syau di bagasan rohanami hian salhut do hami manibil sian akka dalammu masai godang do pangalasion nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan alani denggan di basam dohot asin ni roham sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami dohot pangalasion nami sai ingot mahami hobbar tu asin ni roham dohot denggan ni basam alani guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi amen.
baga-baga ni debata taringo tu hasisaan ni dosata. Songonod do hata ni Jehovah. Unak ko mabiar ayahu do siluluho ko nunga pola hujo goarmu ahu napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dihita sian buku di nomor 452 ayat sada. Hatan itu hata nagabe epistel dihita di minggu tasadarion tersurat di Yohanes bidu 5 mamuka sian ayat sada sahatu ayat sia tajahama secara responsoria. Salpunii adong ma pestani halak Yahudi jadi nakok ma Yesus tu Jerusalem. Marpae haddo disi torop halak nahasitan nama pitung nasarion natiarapon akan apai mai mahon hagugusang ni aiki. Alayadong madisi sahalak naung 38 tahun leleng na marsahit. Jadi didok na marsahiti ma mangalusi ibana. Ia letuan dang adong parhuok kuna manuguahu tu paridiani dihagugusang ni aiki. Ay madok rodo pe ahu nunga di joluan ina asing ahu mijur. Jadi pitor hisar majol mai dihidak malagena las mardalam ma alai arisabat dotoho nasadari ido sahatna martua do halak na tumangihon hata ni debata jalan au piopsa. Amin. Meredeta sian buku di nomor 403 ayat sada dohot ayat 2. Tuhan, tanpa
maha porsyao tai songon nahina tindak koni dong atas porsyao di sadok portibion rap mahita mandok au porsya di debata Jehovah hido ama pargugona suatu dosan na tumopa langit doho tano au porsya di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman tinubon ni si Maria na gabi-gabi asyanton di perbadia andorang sohabubuan hido tuhata na tumaw na bernit di panguman silatus na mati terpajal lo ibana di hau penarsilang na tua tu bana toru dung ditanom na mulak mangulu dari patoluhon na manai tu surgo laun sabu di dapat Jehovah amanai pergugo na suatu dosani sisima ibana pai mamlak sultanoon manguhum yala bangulu do namate au porsya ditendi perbadia jaladong sadahuria nabadia huria topan nyala Kristen akan abadia dohot dasisan di dosa dohot dihatai namandok mula mangulu suku dan mihalak dong mate dohot dihangaluan nasora sudah amin. Shalom. Tabegi majo titing namasa doho Nama minggu kita hari ini adalah Minggu Eksaudi. Saitangi honma suaraku ale Jehovah. Dengarlah Tuhan seruan yang ku sampaikan. Kasihanilah aku dan jawablah aku. Mazmur 27 ayat 7. Dengan topik minggu, orang benar berseru, Tuhan menjawab. Ditangi hode batado jauh-jauh ni partigor. Yang kedua, serah terima dan pisah sambut pendeta HKBP Resort Singkawang. Sesuai dengan SK mutasi pendeta HKBP Resort Singkawang pada Minggu tanggal 5 Juni 2022 dilaksanakan pisah sambut pendeta HKBP Resort Singkawang dari pendeta Big YH Simajuntak MTH yang akan pindah tugas pelayanan ke HKBP Tebing Tinggi Distrik 14 Tebing Tinggi Deli. Kepada pendeta Togar Hasugian STH yang pindah dari HKBP Resort Kota Pinang Distrik 26 Labuhan Batu. Sehubungan dengan itu, yang pertama, serah terima jabatan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 4 Juni 2022 setelah dilaksanakan verifikasi atau audit keuangan dan perbendaharaan HKBP Resort Singkawang, HKBP Singkawang, HKBP Mempawah dan Pospel Sambas oleh Distrik 28 Deboskap dimulai pukul 10 WIB sampai dengan selesai. Yang kedua, kebaktian minggu pada Minggu tanggal 5 Juni 2022 dilaksanakan hanya sekali saja, yaitu pada pukul 9.30 WIB. Yang ketiga, pada Minggu tanggal 5 Juni 2022 kita akan mengumpulkan tali asih melalui amplop untuk pendeta Big YH Simajuntak MTH. Yang keempat, setelah kebaktian minggu dilanjutkan dengan ramah tamah dan makan bersama bertempat di Sopo Gudang. Yang ketiga, pelean sosial huria. Minggu hari ini kita mengumpulkan persembahan untuk keperluan kas sosial huria gereja kita. Marilah kita memberinya dengan sukacita. Yang keempat, rekrutmen tim IT dan organis. Bagi anggota jemaat yang bersedia menjadi tim IT dan organis HKBP Singkawang supaya mendaftarkan diri melalui parhalade di web masing-masing. Yang kelima, audit keuangan HKBP Singkawang. Pada hari ini pukul 17 WIB dilaksanakan audit keuangan HKBP Singkawang bertempat di Sopo Gudang.
Sehubungan dengan itu dihimbau kepada Bendahara Huria, Bendahara Pembangunan, Sosial Perbandaan, Sosial Huria, Barang Pecah Belah, dan Parartaon untuk dapat hadir di acara verifikasi tersebut. Yang keenam, dukungan doa. Yang pertama kepada Amang BS Siahaan, sakit dari WEK 3. Yang kedua, Inang Nyonya MC Barani Erboru Lumbantoruan, juga dalam keadaan sakit dari WEK 2. Yang ketiga, Rafael Kenrich Pangaribuan dalam keadaan sakit dari WEK 2. Yang keempat, kepada semua jemaat HKBP Singkawang, kiranya dijauhkan Tuhan dari sakit dan penyakit di masa pandemi COVID-19 ini. Yang selanjutnya, selamat merayakan ulang tahun. Majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan kepada jemaat yang berulang tahun di minggu ini dari tanggal 29 Mei sampai dengan tanggal 4 Juni 2022. Firman Tuhan mengatakan di dalam Mazmur 37 ayat 4, dan bergembiralah karena Tuhan, maka Ia akan memberikan kepadamu apa yang diinginkan hatimu. Untuk nama-nama yang berulang tahun, baik kelahiran maupun pernikahan dapat kita lihat ke depan atau di warta jemaat yang sudah di-share atau dibagikan di grup WEK masing-masing. Begitu juga dengan keuangan gereja kita, baik pemasukan, pengeluaran, ataupun rekapitulasi dapat kita lihat ke depan atau di warta jemaat yang sudah dibagikan di grup WEK masing-masing. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan doa dan partisipasi jemaat untuk mendukung program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan memberkati. Mari kita bersatu di dalam doa. Molia tema Tuhan debata, husop bahok kami Tuho, disude dengan bahasa, dohot pangaramotion mi, dohot pasu-pasu mi, dihami Tuhan, sahat di tikion, di luas hodope hami Tuhan, marpahi pason, jala di pataruho, hami sien bagas nami ganup Tuhan, ro tu bagas joromon, marsaur dohoto, marhite-hite parminggon nami, Tuhan debata, jaloma pamujon nami Tuho, nau pashatami, Tuhan di minggu nami di manogoton, martanya kami Tuho, hami ruasmu, naro tu bagas joromon, asa pasu-pasu hami Tuhan, mulai sian namet metsaro di nama gudang, pasu-pasu hami Tuhan, pasu-pasu hami, satu homa daging nang tod dinami Tuhan. Tuhan satu kinai naing tangihonon nami masaotik sian hatam nabadiay naing patol hasoni naposomi alani Tuhan mangido hami gomos tuho ukap roha pikiran nami ganup Tuhan asa boy hujalo hami hatami huatu si hami hatami asa gabe si ulahon hatami mahami ali Tuhan di ngulu nami si ganupari asa gabe hatami ma ali Tuhan bohal nami dina manguduti akaulon nami aka ari-ari nami dope hami tuakatikinan nengro Tuhan debata buanon nami donang naposomi nanaeng pararaton hatami parrohai parbisuhi naposomi ali Tuhan leolas ni roha nasian hodi naposomi asa di bagasan bisuk di bagasan pos ni roha di bagasan las ni roha naposomi pararaton hatami asa marhite-hite ali Tuhan lam marbungaran hatami dilihat portibion lam tabba bilangan ni naporsea tuho Tuhan debata buanon nami do tuho nang saluhut program ni huriamot Tuhan di ganup seksi tarlumobi ma tuakatiki naing mangihut Tuhan hupasahata mi masaluhut na ituho asaho madongan nami Tuhan pasauton patulusoni saluhut leon sadani roha di hami Tuhan saluhut ruas parhalado asa di bagasan sadani roha hami Tuhan pasauton patuluson sude program ni huriami asa terlaksana saluhut na Tuhan gabelas ni roha pasu-pasu di hami saluhut ruasmu jala makoron sangap dot habal gaun di guarmu nabadiay Tuhan debata buanon nami donang akayana kon nami tuho Tuhan mulai sian namet met sahat rodi nama gudang na di bagasan parsikolaan akan nama ngalului parkarejoan dohot akayana kon nami na sodapotan akasirokap nito di dopiale Tuhan hupa sahat tami masaluhut akayana kon nami tuho
pos dorohanami diho Tuhan. Na patuduhono mudo akan adumenggan dia kaya nakon nami dia katikinabe. Jala pos dorohanami diho Tuhan. Dang luasomo akaya nakon nami mangulahon akan asosuman alani Tuhan. Totong manasida hu pagong pepami tuho. Totong manasida di bagasan pangaramotionmu. Tuhan debata buanon nami do nangakadongan nami na di bagasan parsahito nali Tuhan. Napeak di rumah sakit. Jala muladong nuaing napeak di bagas nasida alanya kanamar sahit. Tuhan debata hubuak kami maakadongan nami itu ho. Asa pos dorohan nami. Mananga hape panahit na di pamatangnya kadongan nami Tuhan na di bagasan parsahiton. Na bolok konon mudoi sian pamatang na sopan agaman ni nasida. Gabi makorhon hamalumo na le Tuhan. Gabi boy marsaor hami marpungu tu akatikina nengro marlas ni roha di bagas jorom na badion. Tuhan debata buanon nami do nangakadongan nami Tuhan na merayakan ulang tahun, baik ulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan di mingguan. Tuhan tabaya kasilas ni roha pasu-pasu dia kadongan nami na berulang tahun. Jala totong pasungguh turohan asida. Turohan nami saluhut ali Tuhan. Asahuboto hami totong madog mauleate tuho. Disude dengan basa. Disude pasu-pasu nong pinasahat mi tuhami. Jala asahu pake hami masaluhut pasu-pasu nong pinasahat mi tuhami Tuhan. Lau mamuji pasangap guarmu nabadieng. Tuhan debata buanon nami dohot bangso nang negara nami tuho. Pasu-pasu Tuhan bangso dohot negara nami on. Pasu-pasu pemimpin nami Tuhan. Pasu-pasu Tuhan. Pakai hami Tuhan ruasmu, pakai hami huriami Tuhan. Gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni bangso dohot negara nami on. Ale Tuhan debata hupasat tami manang akaulon nami tuho. Dinamang uduti akaulon nami pehami tu akaminggu na nengro. Manang aha penagabe siulon nami Tuhan. Di diabe pehami mangula, di diabe pehami kareju. Hupasat tami masaluhut na ituho. Asa pasu-pasu masaluhut na Tuhan nasi roham dihami. Ajari hami Tuhan mangulahon hatami. Asa tutu hami Tuhan yanakonmu. Asa marhiti akapangalahon nami. Pakatayon nami Tuhan, tutu mahami yanakonmu. Ale Tuhan debata asiroham dihami. Nang dinamulak pehami non siantongan ni bagas joromon. Mulak kami tu bagas nami ganu pasu-pasu hami Tuhan ramoti hami. Satu homa daging doto dinami. Holan di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Martangia kami tuho. Amin. Laho manomu-nomu hatani tu hatta meredeta sian buku di nomor 733 ayat sada dohot ayat 2.
martangi yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Di hamuaka manami dohot inanami hatani tuhata na diturpukon tuhita di Minggu Sadarion di Minggu Eksaudi tanggal 20 sia Mei 2022 imahatan itu hata na tersurat di Pesalmen 10 mamukasian ayat sada rodi ayat onom. Pesalmen 10 ayat sada rodi ayat onom dohot topik minggu ditangihot debatado jauh-jauh ni partigor. Orang benar berseru, Tuhan menjawab. Hujaha madihita songonoma didok hatani tuhata. Tangiang mangido haluaon. Tangiang nisi David. Sai tangi ma hasitongan ali Jahoba. Tangi homa alu-alukon. Sai tarehom ma pinggolmu tutangiakon sian bibir nasomar pangaci. Sai dapotan uhumma au sian buhim. Sai ditatak matama hasitongan. Nunga diduduho rohaki. Ditikirho bornginai. Dilalaho doau. Hape dangadong jupako. Hupopangi do akapikiraku asaunang mangalaosi pamangaku. Sai marjaga duau di laka-laka ni jolma si pangarupa. Diaka pabahenan ni jolma dopak hata ni pamanganmu. Sai diihut-ihut laka-lakaku do akabugasmu. Dang mauraur pangalakaku. Sai hodo hupa jauh-jauh. Ai dia lusi hodo au ali debata. Sai tarehop ma pinggol mutu au. Tangi homa hatakon. Ima hatani tuhata. Di hamuaka damang do dainang sudihita na marpungu di Minggu Tasadarion di tangihod debatado jauh-jauh ni partigor. Imana kiningan di topik ni Minggu Tei. Totura akamang gabitu busuku-suku dihita molo didok di tangihod debatado jauh-jauh ni partigor. Orang benar berseru, Tuhan menjawab. Tentu suku-sukuta isi donani dokna partigoron. Siapa sih orang benar ini? Tagamudo partigori ima halak nasohea marsala. Tagamudo halak partigori ima halak nasaitigor. Tagamudo partigori halak na sempurna dangadong rupani cacat na nanggosaotik. Tagamudo partigori nasohea mangulahu dosa. Tagamudo partigori orang yang suci tanpa noda dan dosa. Ido nanido na partigor. Hamua kamang moloido nanido na partigor hujami dangadong jol masih songoni. Gak ada orang yang sempurna. Jadi molotai ngot adong dosa ada mitologi, mitos di halak Junani. Daku boto molo dak salah guarna Archiles manang sianiman non Archilaus karena mabang guar si Archilaus. Manang na si Hercules. Jadi dalam cerita itu si Archileson ima manusia sakti. Jadi huroha ditikitubu si Archileson Roma dewa madoktrinate. Asa sakti mandraguna anak mon buama tu sungai stik. Sornopon madisi. Hola tubu sornopon.
Jadi sude daging nanahona tuaiki akan kebal. Ditebak, dipana, dipukul, ditalik, ditalbang, dan mahuain. Dan memang ketika si Achilles ini dibenamkan di sungai Styx itu, dung magodang ibana masa maporang. Sude musuna na maralo itu ibana. Dang adong na mangalo. Ay tahat talik ibana. Tahal sude ma. Badan non kebal semua. Tapi suatu saat ada musuh yang tahu kelemahannya. Marporang mah di parporangan ini. Itor dipana musuh maibana. Jadi na dipana ima pas ujung ni sisilun pak na sisilun no belgai inang nai ima hona mati mah si Achilles. Orang heran, loh kenapa bisa mati? Padahal dia manusia sakti, hebat. Kenapa dia? Emang ada kelemahannya. Ima suku-suku ni jolma. Jadi selidik punya selidik ketika mamanya ini, ibunya ini membenamkan dia di sungai Styx itu, dia lupa bahwa ketika dia pegang anaknya, itiup detok tumit naik. Ibu jari kaki, idung naik, ditiup do. Ay molodang ditiup patong ba, mati do ibana dah. Ima ditiup buti. Jadi holani mana sohona aiki. Oh ido HP narohana. Jadi sianido molohya adong diberi kamu beni mobil asing ni Gutier molo dihita di do goji dui. Goji na kan HP Gutier adong do molodak salau merekna Achilles. Jadi sianima ro istilah tumit Achilles. Lapatanna semua manusia ini sehebat apapun pasti ada di dalam tubuhnya itu titik lemah. Entah itu di tumitnya atau di kepala, di kaki, di tangan dan lain sebagainya. Ima mitologi Yunani. Adong do pesa dinai disi na gabe sai figur de rupane sahatu sadarion si Hercules ate. Dangarong na mangalo si Hercules. Tapi sehebat apapun Hercules akhirnya mati juga, jadi patung doi nuaing kan, tinggal patung doi. Nah, nanaing dohonot tadi si molo didok jol manatigor orang benar adalah orang yang sempurna, memang gak ada orang yang sempurna. Ay holat di cerita film do nanidok na Superman. Ate, tanga dok Superman. Adong manusia super, tanga dong. Manusia supermido adong. Ibu Tuhanmu do supermi. Ay molo mangalo pa Indomie hita dak pula ta jal-jali dah. Adok ya hamu majal-jali Indomie manang na supermi, enggak ada itu. Holat dirobuk deh buti. Iropuk ko buti, ipa masuk tu balangai. Igur-gur ya iki tormalala dui. Imahita. Jadi rapuh seperti Supermi dan Indomie. Dang adok Superman. Superman nadang adong. Jadi beda ni Superman doho Supermi ado. Adong madok molo Superman salawarna iduru inna, itortu salawarna iduru rohana. Tangi. Holat di cerita film di dong di dunia nyata gak ada Superman, manusia super. Yang ada itu adalah manusia supermi, rapuh sudi. Jadi dong jolma naliasya dosa naliasyan hasalaan nasuhya marsala harus sitigor sadiri setabi tena marguar sitigor. Tong do peon. Setabi tuna marguar sitigor. Ngadi bayang warna sitigor, tong do hia peol. Tong do hia menimbil rupane. Dang adong jolma di portibion nasohea marsala. Tidak ada manusia yang sempurna
karena kesempurnaan itu hanyalah milik Tuhan. Kesempurnaan yang sempurna itu adalah Tuhan. Dan adong luput jolma sian aka hasala adoho sian dosa. Jadi hiado muruk sada ina, muruk tu pad di tanah. Jadi Roma pad di tay martangiak tu jabuna. Di tonga-tongan di tangiangi, Roma pad di tay di pangido ma, di tangiang nai, Tuhan sesama dosa nami. Terlebih dosa ni inanamion ninna kan? Hola ido amen. Padita. Ido koko sesa dosa ni inataon innamu sa di hari au merdosa inna kan? Iso daw sederio dak tu dia au. Saya enggak pernah satu hari ini saya tidak melakukan apa-apa. Saya di rumah. Kapan saya berdosa? Inna tehi keberatan. Roma padita maddo. Justru itu inang dosa min. Boto hote tanggam mersahit dang lauho inna kan? Ibu tohodo tetanggam adong masalahna. Dang roho tu si ido dosa. Ijabu hotorusin. Jadi kita kan nasalilingon natapahami dosa itu ketika kita melakukan sesuatu. Saya pikir doholan namanako mabunuh ada pemuse melakukan sesuatu. Saya pikir doholan ni dosa. HP ketika kita tidak melakukan apa-apa padahal seharusnya itu kita lakukan, itu juga dosa. Ido bena di huriatta ai haruda dana nadibortianipe ngamerdusai. Ido asa begitu seorang ibana tu portibion itor hatok do disuruh buat tutuhani asa dijama. Asa dohot dosani sesa. Tutu suku-suku ta asa di hari merdusai. Baru muluk dope inna kan? Nah disima pemahaman na. Jadi Roma akka gereja nasing, adong mabaptisan dewasa. They don't know why? Ay dianggap nasida, bayi itu suci seperti kertas. Di dalam Alkitab gak ada tertulis seperti itu. Di dalam Alkitab yang tertulis semua manusia sudah jatuh ke dalam dosa. Dan adong dipilah-pilah di si. Ay nga madabu tu dosa sudah jolmon, aledang dohok dope poso-poso, nadang adongi. Yang namanya manusia, baik yang di dalam kandungan maupun yang sudah lahir duluan, itu manusia. Ima pemahamata. Jadi dang dung karejo ibana, dung diboto makatai, dung diboto mangula, baru merdosa. Nda. Bere kamu no di beltai khususnya di suratnya Apostel Paulus, di Rom, di surat Romi, di Tuhuria, di Rom. Alanima didok padita ima rupani itu inatai. Ima hahurangamu ina. Jadi suatu terpikir dang adong taula sedario menangah dang dosa. HP seharusnya ikon taula disima hahurangata. Idu benna ganup pita martangiang didok Tuhan Yesus molo naing martangiak ko dok maonina. Didok martangiang alia manami. Dai donaing salah satu permohonan di dalam doa Bapa kami itu apa? Ampunilah dosa kami. Kapan kita berdosa? Sehari-hari kita berdosa. Nah, di sini mana yang dohonon itu hatai, dang ditiki barusan saya melakukan dosa lalu saya minta seperti itu. Ndah. Ala tarajumi, memang dang adok kita nalias sian hahurangan doho sian dosa. Jadi setiap kita berdoa, kita minta mohon supaya Tuhan mengampuni kita. Molo didok partigor dang na jol mana sohia mangulahon dosa. Sian 10 patiki. Buah adong dohita na lolos, siap patik perjulu, tu patik pasapuluhon, adong dohita na lolos di si. Saya yakin tidak ada. Oke lah, patik perjulu paduahon lolos dohita. Tak pola dong bepatung rupanita sobba-sobba ate. Menduakan Tuhan ini dak pola be. Angguna julu iya. Ada patung, ada berhala. Angguna yang dak pola. Ngalolos si tadi si. Alai saha mamusetu
patik patuluho boha. Ahado patik patuluho tehe. Dan jadi dohonon guarni debata yang go soture dalana. Bere kamu maju di media inuai. Ai gabe di patutoru jol maido di raja ni Tuhan na. Sembarang dia ngomong tentang Tuhan. Gudang merdusai alani. Apalagi matu patik paupaton. Ingot tamu ma pabadiahon hari minggui molo dipatiki hari Sabat. Tentu halak Yahudi kan meradia di hari Sabat. Imana taguarin wa hari Sabtu. Anggo halak Kristen ingot tamu ma pabadiahon hari minggui. Ai disido hehe tu hatai. Ba adong do jol maun Kristen KTP ati. Hola di identitas na ido ibana Kristen. Adong do Kristen balon di do. Kristen susu. Kristen kapal selam. Gudang magwarna. Alana olo do timbul saheli-saheli ibana to. Mulup satokin lonong liling. Songoni ma timbul tenggelam ibana. Jadi gudang dang lolos di si. Mungkin dia tidak berzina, mungkin dia tidak mencuri, mungkin dia tidak membunuh, tetapi berbohong masih sering. Mergabus. Adok kita nasuha mergabus. Ai hodo mabuat tepe kina king ina daong. Dung diselidiki pe. Hola 5.000 doh buat ina manusia. Melawan orang tua masih sering. Iko pasang apa mudo natoras munina. Alai jojo dope dialo natorasna. Marah-marah juga masih lumayan sering. Jadi molo patik na 10 itu ukuratang gak ada manusia yang lolos. Gak ada manusia yang lolos. Jala asatabo to hola dihalak batak do nabinoto manako dang dosa. Takko raja. Arong dokat takko raja di alak batak. Dang binoto rupani pengertian ni takko rajaun ala na raja itu manako gabedang dosa. Manang na hata raja di si ditakko dengan hormat. Dang binoto. Aidung ditakko raja di leoma sikat ni natinakonon. Badak tu jaya buitaruhon. Tu dia duitaruhon. Tu lapo ido dilului mana samarga dohoti. Lau si lapo ima di pasuda buah-buah no. Ima. Idi arong do takko raja di halak batak. Jala hirana sumerdusa do mulu diulah honi. Ai doho mabuat tate inna. Daung mangalang do inna. Dang doho ta mabuat mangalang do. Doho mabuat inna. Oti doho buat. Jadi molo otik na sumanako haroha. HP yang go guar na manako, dus do na manako mobil do na manako sandal jepit. Guar rape manako. Unako manako. Dangadong dipatik pawaluhoni di do unako manako mobil inda dangadongi. Manako sandal boy do siya masjid boy do inda kan dangadongi. Manako manang na manako roha pi. Itako hodo rohaki inda kan. Ay roha na pitong itako. Gabi arong matutuna hurang roha. Lau sarong namuse namar roha-roha. Aumbat to. Mago roha kina. Ingay takko. Gabi arong mamuse sigudang roha. Dan lain sebagainya. Yang namanya manako, ya manako. Mau sedikit, mau banyak. Manako do guarni. Hamu akadongan sahapor siaw. Idua sadido apostel Paulus. Hujaha di hati Indonesia di Rom. Tolu ayat 10-20 didok songonon sebab tidak seorang pun yang dapat dibenarkan di hadapan Allah oleh karena melakukan hukum Taurat. Dangadong nabui dipitori ala nina mangulahon patik karena justru oleh hukum Taurat orang mengenal dosa. Laos hukumido patadaho tuhita dosai. Si Jakobus pesongono didok ibana di Jakobus 2 ayat 10. Sebab barang siapa menuruti seluruh hukum itu, tetapi mengabaikan satu bagian daripadanya,
ia bersalah terhadap seluruhnya. So nahudok nakiningani di sol lolos do hita, alai di sodang malua. Jadi gabe mula do muse marsala do hita. Danga dong rupani 10%, 20%, 50%, danga dongi. Sada do guarna pelanggaran. Sada do guarni na mangulakon na dengka. Siani mahita mengatusi molodidok partigor dada akajolma na lias sia dosa. Enggak ada manusia seperti itu di dunia ini. Molotai dan non di pesalmen sadate ayat sada dohot ayat 2 di hata Indonesia donatu makas didok jalan orang benar dan jalan orang fasik. Molota bereng di bidusadai sianom mahitabui mangatusi isedo partigor nanidokna jala isedo nanidokna parjahat jabbar hatuau ni aka partigor. Di ayat sada 2 didok mertua mahalak naso olo mangihuton tahin ya kapar jahat. Ima ciri-ciri ni partigor na parjulu. Dangolo mangihuton tahin ni aka parjahat. Na paduahon jalan naso olo jongjong tu dalan ni aka pardosa. Na patuluhon jalan naso olo sahudulan dohot aka pangarehe. Jadi ngalam muraben waing tatu sirupani. Di ayat 2 sai pati ni Jehovah do lomoni rohana. Jala sai ido dipikiri rohana arian dohok borngi. Jadi isi do partigor ima di ayat 2 nasai makalomohon pati ni Jehovah jala memikiri arian dohot borngin. Molo di hata Indonesia macetabu di dok rupani yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Itulah orang benar. Bata bereng mah kita mah rupani siang malam do tabain. Dangaduk siang malam. Dangadung do pena lolos sampai songoni. Molo lau hita tu kadar na tu polumena dangadung dope. Ayaha mana taulei dope maradu putu hata dangadung dope. Jadi ketika dia tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, itulah orang benar. Tidak berdiri di jalan orang berdosa. Tidak duduk dalam kumpulan pencemooh yang kesukaannya Taurat Tuhan dan merenungkannya siang dan malam. Jadi hamu akamang dohot tamuinang halak natigori partigori bukan orang tanpa dosa. Tetapi orang benar itu adalah partigor, adalah orang berdosa tetapi dengan sadar bahwa ia berdosa. Orang fasik adalah orang berdosa tapi tidak mengaku dia berdosa. Molo pinatu doson, dos motu namar sahid, halak namar sahid, sadari ba namar sahid, tutu lauma mengalului dokter, di jalo maubat. Diului mapetunjuk ni dokteri otulu halisada do osada halitulu inna diulah homme dikonsumsi ibana ma obat nanilihon ni dokteri. Itulah orang sakit. Jadi orang yang tidak sakit adalah orang yang merasa selalu sehat. Bagi mereka seperti ini tidak butuh dokter dan tidak butuh obat. Songonima halak partigor. Jadi halak partigor ima nasadar ibana adong do kahuranganna, adong dosana, adong keterbatasan nibana. Gabe dilului ibana matuhani, dijahai ibana mahatani Tuhani, dibegi ibana mahatani Tuhani siang dan malam. Ima akan najuju nuaing tu Tuhani. Suku-suku napaduahon terus bagaimana? Tuhan mendengarkan dua orang atau seruan orang yang tidak benar? Enggak. Buat apa Tuhan mendengar itu? Dia pun tidak butuh Tuhan. Ayang borikot di bana Tuhan ini, adang dohonon ni ibana jolma nasipto. Jadi halak partigor songo kita odo. Tuhan asiroham diau perdosa. Itulah orang benar. Tapi orang yang tidak benar adalah orang yang selalu mengatakan dirinya tidak ada yang salah.
Nah di sodo na mau liak kamang, hapi juk do hita rupa ni dang mengaku salah. Ima nanidok na partigor di bagasan turpukol. Dan orang-orang seperti itulah yang membutuhkan Tuhan, yang mencari Tuhan dan merenungkan firman Tuhan itu siang dan malam. Molo di padanay baruan no lubitu makas do pedidok partigori ima na dipatigor debata, dipasitong debata, dibenarkan oleh Tuhan. Martin Luther no madokon simuliuctus e peccator. Lapatanna orang berdosa tapi sekaligus orang yang dibenarkan. Idubin na didok sola gratia. Kita benar bukan karena kebenaran saya, bukan karena kebenaran kita, tetapi kita dibenarkan. Sekalipun saya berdosa, tapi saya sudah dibenarkan oleh Tuhan, sudah diluruskan. Ngadi patigor Tuhan, ngadi sabi dosaku, akai mahita. Jala akau manuaing na juju tu Tuhani. Totu ditangi hot Tuhani do aka juju ni sisongoni. Tabereng manaki diturpuki. Ido aposte didok sidapit do sidau do. Ada ngadok Tuhan, bibirku da ngadok madok na salah. Alai bedahlah aku, selidikilah aku, lihatlah hatiku. Innai bana. Dang dijujuri bana dirina, dang dipasitok-sitong ibana dirina. Dang aduk kula Tuhan na salah, dang aduk Tuhan hula dosa, dang innai bana. Walaupun dia merasa tidak melakukan apa-apa, tapi di hadapan Tuhan, lihatlah aku, selidikilah aku, lihatlah hatiku innai bana. Itu nakiningan didok di ayat tulu dohot ayat opati. Lihatlah aku innai bana. Bila engkau menguji hatiku, memeriksanya pada waktu malam dan menyelidiki aku, maka engkau tidak akan menemui sesuatu kejahatan. Mulutku tidak terlanjur. Aku telah menjaga diriku terhadap jalan orang-orang yang melakukan kekerasan. Langkahku tetap mengikuti jejakmu. Kakiku tidak goyah. Nang pesongoni toktong dorupani mangidui bana tutu hatai berseru doi bana. Lomom ma Tuhan, alai ingok ma, dang adok ku ula maningahin ne bana. Dang gabe dialoi bana rupani Tuhani, dang adok Tuhan. Daktar jalwawi, dangin na songon inata sinakningan na hudok na martangyangi. Walaupun dia tidak melakukan yang jahat, tetapi Daud tidak membenarkan dirinya. Biarlah Tuhan yang menimbang. Itulah sebabnya ia berseru kepada Tuhan. Jadi molo ido hitanuaing, bah memang ikut sa ijujudu hita tu Tuhan ni. Nang pedang adong tahilala taulah na salah, tapi kita harus berseru kepada Tuhan. Jala si David, si Daud yakin Tuhan akan mendengarkan seruan seperti itu. Karena orang yang berseru kepada Tuhan, ia akan menjawab, ia akan menyendengkan telinganya. Ditarehod debatado si pareonna, pinggolna tuaka na juju tu ibana. Akamang dohot tamuinang, hiado rata bigi padoha songonon. Sebaik-baiknya, manang saburju-burju ni sasahalaki, pasti adong do na marsugo ni roha tu ibana. Sebaliknya, sajahat-jahat ni jolma, pasti dua dong-dongan na. Paling tidak dongan na perjahat. Artina, nanaing dohonon na tuhita di si, ima kenyataan dinguluon. Jadi saburju-burjut saya dong do na marsugo ni roha tuhita. Sading kadinggan na taula, saya dong do na mangarehe hita. Songonod dui, saya buti dui. Ada saja. Yado si isi do guarne Mario Teguh madok yahu bigi di do ibana songonon. Musuh itu, lawan itu ibarat cermin. Jadi cermin itu memperlihatkan kepada kita mana kekurangan kita. Kan molo marsormik kita, markaca kita kan nama mereng dua do godang na. Ngasih tongbe, mularong do pe nasala, arong do pe gitong-gitong, masa adong gitong-gitong setabi di pardo pahatay tapasobu. Songoni do jolmay. Musuh nak didokon si Daud dison. Songoni do.
Jadi dak pola gabe waduh tak alu daung. Tapi memang mereka menjadi cermin buat kita. Oh berarti adong na salah, adong na hurang. Ayalana musuh sian ujung rambut satu ujung kuku berengon nido. Bereng joni kondenai. Inna kan? Hape hita dak kiasa nga mamerengi. Bereng joni si patunay ngabalik-balikin na. Hape dak sa hita memang ngata pakai balik-balik. Bereng joni pamereng nai. Sekecil apapun bisa dia lihat dan itu nanti yang akan ditunjukkan kepada kita. Atuan ini dua dongi. Hamu kadongan sahapur siaon mulubui takob barhon. Heado ta bereng dekke di akuarium ate. Biasanya itu kotak akuarium itu selalu transparan. Dangadong akuarium na gelap, transparan, supaya ikan itu kelihatan berenang di sana. Tak ikan apapun itu. Jadi lomo ni jol mado mamereng. Beget ni dekyonin na iberek sa toru buti. Iberek sang gijo. Belgenay. Iberek sa saping gejeng nih. Inna kan? Ay ruama dekyo. Sude lomo ni na mamereng ido madok tu dekke. Alay parrohawo kamu ma. Dangadok kiaru pa ni dung didok nama dokoni tu dekke itur manibung ibana. Siya naiki itur diharati nama dokoni. Kurang ajar kau dangin na. Inna dekke ido buti. Berenang di mana di si seolah-olah nggak peduli dengan omongan orang di luar itu. Malangi-langi di mana buti. Dan gabi itur manibung dekke itur diharat nama dokoni. Apa kau bilang? Dangin na. Ima dekke di akuarium. Anggo jolma, udah persoalan na to. Mulo tadok ko diyan non. Kita itu ibarat ikan di akuarium inna. Adang dekyaw, inna do kan? Ya memang kita nggak ikan, tapi gambarannya seperti itu. Ngahudok nakiningal lomo di jolmay do mamereng. Sianon laus uben na met adong di sima jujutau di bereng be. Bereng juni uben nih ngajongjok saya da inna kan? Hapi beso binereng. Jala paula so binereng be. Manusia itu sering kepo. Mestilah nuai ngate. Manusia itu sangat sensitif. Lebih sensitif dari arus listrik. Begitu disentuh langsung nendang. Anggona jolo arusokan yocok do buti, hola tatiyop lokko isi. Nuaing ditedang do. Hola jonok tap ida buti. Molo-olo do hita tong dakta sadar hita gosokani setrikai ijama mabuti itur di reok matangate buti kan. Lu bisongoni majolmai. Sensitif pian. Holat digoy totik buti, ahemo ito rin na. Holat otik pe buti kulit nai. Alania kamang dohot tamuinang didok dison partigor ahudok nakiningan aka na menyadari bahwa ibana dak sempurna lalu Roma ibana tutuhani. Marguru sian perpesal menon yang penting buat kita sama seperti yang dilakukan si Daud, jangan melakukan kejahatan. Jaga dirimu terhadap orang-orang yang melakukan kekerasan. Pastikan langkahmu tetap mengikuti jejak Tuhan. Ido sulota. Itu bagian yang harus kita kerjakan. Urusan terhadap orang yang tidak senang dengan kita, serahkan pada Tuhan. Itu bagian Tuhan. Tuhan pasti bertindak sesuai dengan hukum dan keadilannya. Jadi adong bagiatta, adong bagian ni Tuhani. Unang tabuat bagian ni Tuhan. Jala Tuhani pedileo dohita mangula nagabe bagiatta. Ato nga kamang dohot tamuinang songon halak partigor hita. Tutu say juju mahita tuibana. Jujuta ala sadar dohita adong doaka hahurangata adong do keterbatasata riko dohita maka rikoto Tuhani anggo Tuhani di hari koto dohita hita piatong tahari koto ma Tuhani di bagasan nguluta jala ditangi hode batado akana juju tuibana amin martangi yang mahita
Mauliate matuhan di hatam na ukubigi kami. Paurato may di bagasan rohanami. Asa di parbuih katami, parbuih na dinggan, parbuih na tonggi. Pasu-pasu ma parsauran nami di bagasan minggu sadarion. Pasu-pasu ruas ni huriam, sian na mekmet, rodi na matua, kana magudang. Urupi hami Tuhan, manguduti akaulaw nami siganu pahari, di hutan ang di balian pe. Tupahi akaulaw nami, pasu-pasu ng rumah tangga nami, pasu-pasu akayanakon nami, na daw jonok siya kami, akan nahuhaholongi hami, dohot na makaulongi hami, saha di homa daging dohot to dinasida. Ali Tuhan Jehovah de bata ama nami, di homa ngulu nami, marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatomu-tomu ma hatani tu hatang marhite ede 280 ayat sada dohot udutna disom mata papungu peliata.
Niakon ma peliata tua dupan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haruruan ni saluhu silehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihan on, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamin adi Banua Gijang, saya pinorbadia maguarmu, saya ro maharajaonmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusa nami, songon panesa nami, didusa nidongan namardu satu hami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Bagasat dame jalo hamuma pasu-pasu siat debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin.